Tazwara, azul merra fell-awen. Am akken twalam, l'AJEX n wass-agi tɛedda di tegnatin igerrzen. Donc, nehḍer akk ɣef iɣeblan i tesɛa terbaɛt la JSK. Nemmeslay-d ɣef aṭas n leḥwayeǧ, nexdem kra n les résolutions ay iruḥen dans l'intérêt du club. Am akken twalam, il y a eu une intégration d'un nouveau actionnaire, Monsieur Chelloul. Nwala d lɛebd i yettɛawanen tarbaɛt la JSK, ama avec la nouvelle direction, neɣ avec l'ancienne direction. Donc, nwala belli yesɛa nniya, yettɛawan, iḥemmel tarbaɛt la JSK. Donc, nerna-t-id en tant qu'actionnaire. U ncallah ad d-yefk afud igerrzen, ncallah il sera une valeur ajoutée pour le club. Nehḍer ɣef aṭas n leḥwayeǧ di les résolutions. Parmi les résolutions, nehḍer-d belli daɣen ad nesbedd yiwet n tseqqamut ay iqedcen ɣef l'augmentation du capital. Donc, ad tili tseqqamut-agi, ad tili composée des personnes, yeɛni, compétentes dans le domaine, des experts, akka, yeɛni, iqedcen, ad d-yinin acu i ilaqen, xaṭer ilaq quand même, ilaq kra n ttawilat, nekkni balak ur ten-nessin ara, mais les experts-agi zemren ad d-fken acu yakk i ilaqen. U ncallah, nekkni, on va y aller vers l'ouverture du capital-agi, am akken i tt-ssaramen yakk imferǧen n terbaɛt la JSK. Daɣen nessawel i wakken yakk imferǧen n la JSK ad dduklen, nessawel akk les supporters de la JSK, ad tili tdukli, nekkni nessaram ala ayen ilhan i terbaɛt la JSK, nekkni nessaram daymen ad nessefreḥ imferǧen n la JSK, donc, ncallah, les supporters ad mlilen, u ad ilin derrière terbaɛt-agi, i wakken ad nessefreḥ, u ad tessefreḥ yakk la région, am akken tesɛa tannumi tessefreḥ yakk tamurt n Lezzayer, mačči kan la région-nneɣ. U ncallah, ala ayen ilhan i nettmenni i terbaɛt la JSK. Ça fait plaisir, encore une fois, de le rappeler, belli tɛedda l'AJEX-agi dans de bonnes conditions. Ncallah, yeɛni, yakk ayen i nessaram yelha i terbaɛt la JSK, on va le concrétiser, ncallah. U tanemmirt-nwen.